Hola, soy un piloto que lleva volando en FPV en modo acro durante unos 5 meses. Os enseño un vídeo de mi último vuelo en el que se rompió la pata del DJI FPV. Se enganchó en un árbol y al caerse se debió romper la pata o al engancharse en el árbol es cuando se rompió la pata, no lo sé muy bien. Os dejo aquí lo que ha costado arreglarlo para que os hagáis una idea. Venga, saludos, hasta luego.